Hey, student 24 lover, conta. Un placer di avere mi por presentare un programma che è molto importante per noi per connettare con noi per me con i 30 anni 2020. Avevo la nostra papia over di un serie di programma cominciando con il primo programma riba healing. Che è lo che noi tengo by comprende prome conosta e persona conosta sogna di ta e persona che tiene differente meta. Ave nostra conversa con ende masha interessante, bo conosce kama, kirato mi te visamo. Pesnango ta prome riba nos plataforma. Welcome, mi nombre de Zuleika Gonsalves y pa mi un placer inmenso di portin bo junto con nos tutto tanti followers nan riba nos plataforma. Ave nostra papi riba plataforma unde con knowledge is power. Anto ku historia nan di otro por inspira avo. Kiko ta healing? Di kong nosta purba i buta semper meta nan di lanti i di un manero fu otro nunca enta cristaliza. Nosta sigi diferente di nos coach nan internacional por tun Oprah, un Valerie Burton, diferente di nan. Nosta escucha hopi di nan. Nosa turcos kun nan lobisa nos pa nos hasi. Y toch, nos nota llega na onde nos que llega. ¿Qué está pasando? ¿Unde problema ta sinta? ¿Kiko ta ecosco ta estrobando nos? Anto promeco nos llega de en 2021 de importante pa nos por wakurato unda ecosan ta hinka de un problema, de un box, de algo ta estrobando nos by dilanti. Anto awe, no tamiso, manera mabisa, Nathalie Cabrera, life coach, ta junto kumi pa nos po presenta tres programa di 30 minut unda ku nos ta bay elabora riba healing, kung pa logra nos meta na kiko ta e problematika na ku nos ta confrontando kuni dia a dia. Anto, kiko nos tingo bay hasi pa logra ku nos ta drenta di un anya 2021 cu vision nan grandi, cu meta nan poderoso, anto cu toch al final e lista e goal list cu nos turta scrivi, tur fin di anya, por gran parte por word realiza. Aue cu vos, junto cu mi, Nathalie Cabrera. Nathalie, conta! Da cu vos, Zuleika. Hopi bon, contento di tingbo. Pai turas nanku e hala ka pidimi pa nos ting Nathalie trobe bosa conjuntamente nos a decidi ku nos tabai traha riba e petition nan kada bia nos ta hanya mensaje nan aden di nos Studio 24 lovers nan ku ti me ser di cierto ayuda nan to e plataforma aki ta pa comparti knowledge e inspirabo e mi no por hase cose ki mi so mi mester di un profesional na banda unde ku nos tia balanza entre historia nan real storia nanku abo ta contami Studio 24 lover e storia nanku ami por comparti cubo però tambe con professional ku po bise nos hey bo sang storia ma sha bonita però tin certo cosa na kunos tingu bai tackle Nathalie un pregunta hopi cardinal qual tabata e ultimo dia nan aki tabata un enfoque ku tabata queda de mi mente ki men timbia nosta puta nos meta nan y nosta sina decidido con nosta ingani by logra e sakinan y nosta escucha di cada un coach con nos porta ta follow nosta lesa nos bukinan nos ting asina tanto teoria pero di con toch no tun garantia di tur lo que nos sa ku al final nos pu llegan en meta con nos turta angela kiko ta pasando con nos peso e se itaba ta mi mi pensamento mi tabisa hey boti assina tanto gente to follow gente na internacional ku tabisa bo tur cos ko boti ngasi nada do nabo perspectiva nobo nada do nabo un motivational speech nada do nabo tools anto toch nosta queda para anya den anya fone mesu caminda una e costa hinkade otro unde problemática chiquito e porta ku ta strobando nos. Bo me sabisa, nanta du nabu tur kos, nanta du nabu tur knowledge, nanta nabu tur bambisa, esos brujo nanta nabu tur formula nan. E costa, ku abu me estin ku hasi, e trabou. Anto kiko ke men, e trabou. Abu me estin ku bai engeluk dembo mes,
Anto baywa kiko te kosan de bo mes ku tas trobabu. Kiko te kosan de bo mes engelak ku kamina bo mes ta saboter bo mes, kamina bo mes porta no ta kere de bo mes ta eta hopi kos porta emotivo. Pero non di engen na ino po si e pabo. Anto e nota asina fácil manera timbia eta waru trese dilanti. Ese ino yeah. Tamen que ta impossible, pero not un kos ku bo ta pasa manera da bisa over a nachi eis. Eta tuma su trabau, anto ta pese e hopi ino ta llega pa sobra, hopi ino ke quick fixes. Of hopi ino no ke baika me ta si dolo, hopi ino ke no ke waru konfronta ku na demons na, ku nos turtin. Sì, però ora, ok, mi sa che ti invia è lo che nos porta a passa, umai a pari anni passati, porta lo che nos sta passando ora qui. Experienze nanta marcanos, tanto nos sta buttele come un, come algo che nos tingo by deal con ne, di un futuro. Ora, il futuro è tamane parse non ta llega, perciò, se non sa che porta ting algo che sta strobando nos, tanto nos che sigui pa dilanti, con nos può bajare, sì, perciò, bo me sta indicando ora che Nathalie, non mai trarri, ma nos mes. Però se aia ta passa, chi ora nos e orita vai realizza che porta in cosco, nos tingo vai back, vai attende. Perciò, nos che vai dilanti e nos che studia, nos che specializza, nos mes in differente cos, nos può fare differente idioma, nos che salario mas alto, nos che un buon trabou. Però chi ora nos ta riparaco, nos ta llega tena un grado e nos ta cai back. Agora porta, lota algo que porta nós tem maneira para ter medo de vai confrontar, pero como nós também há se quebre coisa aqui, pessoal, a minha mãe que me deu, a minha subida. Então, me está ruim de hobby ambicioso, pero me mestera compreender durante de minha journey, durante de minha gana de lograr assim tanto, como está tendo um problema, onde de minha maior na sempre a baja mi self-esteem. Dus, visando mi ku hey, bon ta bai logra, of hey, bon nota sirvi, hey, bon nota great suficiente. Anto, esa aki a marcami ku me vira un gente sumamente autocrítico e hasta mi a maclei, mi tabat asina orgulloso di llama mi mes un perfeccionista. Qual perfeccionismo ta algo ku bo no ket un perfeccionista. Perso bo nota sigue pa dilanti, bo ta buscando un perfeccion ku nota existi. Anto, ora ku mi ta lese, comprende cosa ki ma ku mi se ripara ku hei, mi ti un dolo, un cosa pasa, nan a hurt me. Anto, ora ki mi tin 40 anya, pero imaginabu, tun cos ku mi tata abisami, mi ti imaginabu, 46 anya kaba mi ta escucha, ku mi nota suficientemente bon. Anto, tapi saya hobi biar dan turkos kami tak purba hasil, tak purba ini agak mas excellente possible, pero ku hobi stress, ku hobi deadlines nang astronomiko, ku after incredible, insolito, jis pesu mi mester llega mas cerca di perfection. Awa isa kita mi pida, pero nos cada un ting uno. Awa ki ora de momento ku nos por yudo un hende para realizar que você tem algo de vai atender para mim que você siga. Ok. Para mim diz aqui, André, que eu vou me avisar. Vou me avisar com a avó fora de chiquito, não está avisando pouco, enquanto eu não está muito bem. Você sabe, eu estou comendo yes. Como muito. Right? Então, agora eu vou me criticar como muito, porque sempre o maior está avisando que não está bom, não está servindo, e o maior está ouvindo mais. Hobby mas era de maior de hobbies, mas eu não com nada bestia, não está servindo para nada, não está para lograr nada. Yes. Então, é muito que tende a estar que não está good enough, que não está bom o suficiente, que não está bom nada, etc, etc. Então, se acabou, mas que eu tinha determinação, mas que eu tinha drive para lograr, o que eu ia trazer com ele? Eu ia trazer que você não está sentindo muito bem, quando você pensa em perfeccionismo também, porque o perfeccionismo é uma maneira que um gente a desenvolver, ora você não está sentindo que está muito bem, então é perfeccionismo também para chegar. Mas é também uma frustração, porque você estrova mesmo, porque cada vez você quer direito um curso, segundo, você não está bom, mas dentro da cabeça, você não vai estar bom nunca, porque já acaba a botinha. É crença que não está bom o suficiente. Então, nada não está bom o suficiente. Então, é tem uma dimensão.
Ora, bo papia, kiko te kosko te stroba hende, lo que te stroba nos engelek ta nos mes, lo que te stroba nos, ta nos historia nanko, nos a crea di nos mes, lo que nos a kere, lo que te stroba nos engelek ta nos trauma, lo que te stroba nos engelek ta ambe te parti nan di nos mes, kun nos no que acepta, y tambe lo que nos te stroba nos ta ta e kos nanko nos a mak me, ku a causa asina un vergüenza, ku bote be purba crea kos pa compensa, na fin di dia, hobi biata destruir bo vida. Anto, como ta sa, e si, ora bo ripara, ku bo vida tse a bo ta pega un caminda, un costa que da ripiti, des bo ta ripara ku sea de relacion of de trabalho, cara bea bo ta queda da de mes un piedra, de mes un piedra. Anto, in anto momento ku bo ta comisa wa ki puntra bo mes, kiko ami ta haciendo. Yes. Si, en vez de busque ese otro ende, no? Pasa, no, pero bo nota bem, uak, bo nota bem cresce nisinha nunca, ora bo queda uapa fu. Yes. Sim? É top fácil pa me bisa, ku, ta na apone boca riba mi, na marabo, na sibru apabo, inja clap mambo tras, mi que me ne coleta macha leuk, ora bo tira fata riba hende, sim? É ta donar bo vol for ta, pero é no, deep down, bo que bi bombida, ku cada biata outro hende ahasi algo, onde há um mês, se bota assim, na dependente de que um reta faça algo, é sei que meta onde há um mês, que é como rende. Então, no momento que você sempre busca para fora, é sei que meta que cada vez que queda rinca o poder de mão de outro rende, de mão de circunstância. Então, naquele momento, há bota bem como rende delante, usando a força. Então, lastimamente, é sei que maneira que o roubo rende está a plantar. Bota tende sempre ta falta de quem, ta quem nasce Kiko, ta quem nasce Coco, ta não porque, ta não, no, turlo que ta sali foi bo, ta bem di bo. Yes. Bo vida, ta bo criação, e porta bo criação. Inconsciente, pero ta bo criação é ta assim. Mm-hmm. Passou cada coisa, cada decisão que bo toma, ta forma bo vida. Bo vida, ta combinação, resultado de tua decisão que você toma fora de hora que você toma a decisão. E não toma a decisão, também é uma decisão. Yes. Laga coisa baixa, também é uma decisão. Laga coisa passa, também é uma decisão. Laga a embolta aqui de casa, também é uma decisão. Não, tá passando a embolta. Com um dia, tá que das cores. Yes. Nathalie, nós vamos para um break e disso nós vamos elaborar mais over the saki mas in depth riba e parte di inner child e shadow work putin pero tambe e parte di healing. Nos tabay po break gis, nos tabay. Yes, e nós estamos papiando over the meta que nós estamos buta adelante e toch al final nós não tá logra alcançar essa aqui. E hoje nós estamos conversando com Nathalie Cabrera, life coach, over the topic aqui. Nathalie, botava a papia over the situação que portin, que é a decisão que portin. Em realidade, era porque bisami que nós cada está responsável pelo que nós está passando dentro. A bota responsável pela vida, não é por assim, a bota responsável pela vida, a bota sonco da pensa, sente e raci. Desse a bota sonco da pensa, sente e raci, naquele momento, vou por vista do outro ende a raci algo. Yes. Ok, so, Dani, ora aí, é hecho comita, sente tristeza. Porta cu passado den passado mitata porta a mishi kumi of un tio porta a mishi kumi anto kumino a dil ke situation anto ku awora ki
cada una persona con mi team de mi vida, como un pareja, está un problema, nunca lo miró por tener una relación sana, pero me acuerda lo que pasa, pero me no a deal con él. ¿Qué escenario que vos estás hallando en esta situación aquí? ¿Qué vos tienes que hacer? Eso tiene que pasar en aquí y no por él, por DJ. No, pues no por él, por DJ. Me voy a donar un caso de gente. Entonces, a papi, con gente aquí, entonces me dice, me voy a usar por ejemplo, un ejemplo, lo voy a usar. Anto esa aquí está un gente mujer que ahora tiene 6 años, su mamá ha mandado viva con su vela. Anto danta 8 rumas. Nabu que botín 8 rumas, 7 rumas más. Anto danta quis abo para mandar viva con su vela, sí. Anto después para comenzar botón una edad muy chiquito, botón muy frágil. Anto abo te son a woku. E momento e como muito aqui bota senti me não tá estimami me não tá bom suficiente bota senti bo rejected eu levei me para Venezuela ela roupa e coisa velha a passa com ele fora de hecho que ora tá viva na casa sabe e tava da maneira um tiki e a supuster o Natal que te não tá em comida anyway e tá corda roupa e coisa velha fast forward e gente aqui tá casa young um homem que está maltratado, um homem que está bebê, um homem que está mulherengo, de com, passou é muito e acaba foi chiquito, está sente que não está junto conosco, é muito a ordo criar, é a ordo programar com abandono, com rechazo, já com maltrato, então que te coisa, não está queda busca o que não está familiar com ele, não está queda busca o que não está confortável com ele, é mesmo um gente aqui, está seguindo a sua vida. Anto tengo un camino que obviamente es no por más. Anto esa aquí está es short version, pero qué está pasa con ahora por parte con aquí está trauma, ¿no? Pues esa aquí está un trauma. Pues cada tanto tiempo es gente que está cae de una manera un depression. Et cada tanto tiempo está haya manera hellbound. Cada tanto tiempo está siente que no que viva más. Cierto cosa que está trigger. Es gente aquí tú es hobby y alurs de con, pues está un Esta un feito, ora no hay amor de más, esta desarrolla un sorta de jalousia. Entonces, si vos me dice, guau, bon tabe, esta kind of make sense, pues si a mí tiene 2 rumas, a mí me siento que 2 rumas, esta guau, el vorco troco of 1, a mí escuta a mí. Entonces, yo voy a esta mira, y jalousia, pues sería un botón, o rei, não está estimado, mas nem outro não, ou não é, não está bem estimado, mas nem assim, então, esse é que você quer dar bíblia com ele, já? Outra coisa, que é tinta, que é tinta, assina uma inseguridade enorme, uma inseguridade enorme que não está dando assim nada para assumir, sempre está buscando ainda ajudar, e não está assertivo, e não está ainda com 8 horas, e tem um coisa que não está gosta, mas tem mesmo gente, ora um cos trigger, passou esse que me andou, tinha sua herida não. Ora eu oro de trigger, passou esse trigger que me andou, o tempo herida não, vou ter que pensar letra com esta ruim, tira essa of primibo. Então, e nada vou te arrementar, e nada também a projetar, vou também saca tudo a cona com a biba, tu vou também sair bem, tu vou também mirar bem em rende, mas não está em rende, tem coisa com botinha carga. Então, em rende, aqui lo que es tinta es una desconfianza así una enorme de gente de con pasó ahora bota mucha lo que es mucha me esterta seguridad amor siento lo que mucho no me esté iPad mucho no me esté viaje de Disney mucho no me esté un campo grande mucho no me esté paña caro mucho no me esté no llego nada mucho me esté amor seguridad y estructura anto ahora mucho de amor seguridad no voy por cuenta mucha roupa e balançar emocionalmente. Mas eu sei que é muito que está sentindo, que é para cair back sempre, que é preciso que está passando na casa, que não tem surpresa, que não tem gritamento, que não tem batimento, que não tem coisa estranha que está passando, está preciso com o seu dia também estar. Então, é sabe que no fim do dia, mama com o papa teipê, mama com o papa estimê. Lastimamente, roupa e muita nota lá na cena, roupa e muita talanta tem casa não que tem problema, maltrato, gritamento, batimento,
mi che mebo no che sa conti mucha anto magina bu bote chiquito anto boti e cosi so bota sina sensitivo bono sa ki ko mundo ta bono sa ki ko botin ku be ka fet anto awo ki estan ku ta suppose taker pavo of taker dibo ta net nan bono po conta ku ni yes so se bota e de mi que daribe vorbe de hende aki e tu hende ku nota confia hende pa sobra fechiquito e no arranha estrutura e no arranha e safety hovul e dos de fechiquito denso mundo vida nota safe mundo nota safe mi no po confia yes. Ando ki que ta hasi dor ku eseita un de por halnan hende nota di confia mi hende sempre eta queda pique pieu anto queda busca vou vos si emes conocebu leu kan bel veu kan mi de que te be ku eu ri babo e de começa pique pieu ri babo e ta bisa de consulta e ka nota de por trauma por outro costa su proyecto dor ku eti un teoria hende nota di confia e ta bai wape teoria e ta clop anto kita pasa e mesta stou hende a for di subida Anto asina ki bota bai haina ku e ta bebi un self fulfilling prophecy paso dor ku bota confia mi nota hut genug ta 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 e se ta bebi rabo bida anto tu rekoa ki te kike ta un mocha chiquito ku na me dat hopi yon ta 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 awardu bando na awardu nigisha anto no yes. Tu rende hopi de mes un cos pero cada hende e coita afecta diferente Anto den e geval aki e sakta un trauma masha grani mes behende ki kuni mas ke esinta wak ture kapitulo na di opra tu yala tures na di wendair de nota bai kura e po pipita un rosario shien bi asiendo 50 bela tur dia e nota bai ude pos e tinku bai dip pa den e tinku bai e ka loita e po tinku wak ta un erida ku pus anto po tinku ko bai ride saki pus la ke seka ante ri bota kun di sandiri anto bo yes e so tu rende ke quick fix tu rende ke sa ku nanta hasi algu hasi un webinar whatever no man, it's not that easy o mes no it's not anto bo se eta messy eta pul anto ta pese hopi ende nota hasi yes la ga nos pam pun break paso Eta difícil, pero mane bo mesa indica no impossible. Nos tingu duna some tools pa nos por irnos generan por kumisa mira esaki, por kumisa llega na sera e herida e la ganos pa un break y gis nos tabaco mas. Estudio 24 Lover, danke ku botei a trobe, pa estan ku ta sintonizando ora aqui. Nos arriba nos plataforma unda ku knowledge, ta power, anto tambe, e caminda unda ku historia nan te pa inspirabo. E ave nos ta pai papia, nos ta papiando ku Nathalie, nos ta papia arriba parte di kiko ta un solution possible tool ku nos por dunabo ave de nos prome programa di nos serie di healing, prome ku nos 30-2021. Que coloporta un possible tool, un possible maniera di miracles, un possible maniera di toch allow nos mes di bai un tiki mas deep den e dolo ku nos a but un barrera dilante je pa años. Anto si nos no drenta den je, nos lo bai queda anya den anya fo e porta nos ta muri hasta con dolo sin a viva nos vida manera realmente lo nos lo taba ta deseana viva. Kiko nos por hasi Nathalie Ora conosci un dolore profondo, un dolore, ma ne vuoi che pesce ti impus, anto cu, ta llega un punto che conosci un crusada, se a nostra chieda la ganan gioia, che dall'anda, de nos herida, of conosci mesta
que de oxigen e iodium, então nós está busca porta um doctor, porta qualquer mama Teresa, qualquer gente para vir ajudar nos assistir nos e dolo aqui para nos por seguir qualquer coisa que mita quer com e não e costa mita quer nos degen para nos correr of nos guanturado lá nos seguir aqui com mundo vida universo coronavírus está trazendo para nós. Que conosco por assim, Nathalie, para mexer em um caminho que nos por chega na êxito e paz e logro na grande para nossa vida. Então, nós abrimos o mundo aqui para lograr coisas. Minta quer que nos abrimos o mundo aqui para nos lagar nossa vida by for by. Então, mira, porta nos onde mira. Que te tulco para poder dar nos de nossa primeira série de healing? Ok, va bene, ma lo che va bisa, non no abbiamo il mondo che va a soffrire, sei da sicuro. Non sto in algo, non sto in algo che non sto in per offrire. Non sto te con un proposito, a meno che non ti noti un mistake da canaron. E sei da lo che abbo portato, make of it, ho portato lo che abbo che chiede per essere nota sina. Non sto in algo unico, non sto in algo di offrire, anto non sto te papà. Pa un proposito, no tanto rende a bini pa bir artista, pa bir milionario, però un desiderio di costo, portata un costo chiquito, poti in cuhasi, portata un palabra, poti in cubisuende, cuende, cuhasi, algo después, però non sturte pa algo, non sturte in talento, non to non sturte un costo, puta non sopora, assim a le nostra hasiere. E pro me passo dentro tur costo, ora vado a papi di healing ta. É parte de awareness, é parte de estar consciente, é parte de realizar que é o único problema que você tem tá bom mesmo. É o único coisa que você tem bom mesmo, então o inimigo de mais grande está bom mesmo. Então, esse é algo que você tem que começar a realizar. Mas para a banana, para mim, a awareness que me que você está errando também, que você está errando com você mesmo. Então, esse é o problema que você está ganhando mesmo de uma forma que tem bem muita gente da UAC, boca abrir, para você me oh my God, e gente que está roupilhão, foi caso, isso não está bizarro, você me dá roupa e veio com o Zuleika, está assim, ABC, caminha antes de ir de ABC. Mas não tem um clue, não tem nem consciente que está assim. Sim. Você compreende? Então, gente que está assim, a gente está falando, então me dá uma ok, então a gente está com foi caso. Que não tem nada de rei, um belo passou e belo e bom de entender. Antes, me estava tá, vai pisar, mas agora também ficou com o Zuleika. Pois a água que me também tinha, me estava com a ganância, passou, foi hora botar assim, me não estava bem disso. Yes. Depende de quem botar também. Então, se botar de session, de coaching, também era outro. Você sei também o momento que é sempre tem com raça. Então, é para matar que para bom, para bom, cambia, bom, você está consciente. Então, para você cambiar, você tem que aceitar também que você não está assim, holy and perfect, mas você quer e você pretende editar. Para você ter coisa, mira e critica de outro, você também a raci, você também a pensa, ou você também está assim. Assim é fácil de estar. Sim. Sim. Então, é difícil para aceitar, não? Diz que men a trobe é señalar, não? É fan, sim, sí, pero a massa assim aqui, pessoa já tá. E também a assim aqui comi, então já, pensei, sí, pessoa está um rende, mal rende. Rende, pessoa, não está justificar tudo o que não está raci, right? Me está para com rende pouco dia, ande está bisami, Zuleika, tá assim, Kiko, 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 Kiko. Então me digo, né? Pero a botar a meta botar assim é costa na coisa leica da raça ei antes de pisar a minha com o cara limpe sim pero mas stop me digo né pero esse não tá justifica é hecho que botar botar raça é me digo né a hora que botar pisar tá um tá passou a hora que passou bas stop esse que me ande que botar na papel e barrende me digo né tá passou botar botar e não botar suposto tem é compaixão anto e empatia passou e não vou compreender passou se a mim tava tá um ladrão right tu rende saco me tava tá horta mas vai ser rapa sou me tava tá horta ok mas disse de tia mas sim a milhas por é sim o que me encomitou como é crucificado o ladrão a o para mim a rainha minda anto não a
que me compreende de con abo ta horta, pues ainda abo no saco por otro. Abo ainda ta quiere que único manera, manera ainda ta tiene un par de tiempo. Anto si te cos nos gusta condenar, nos gusta criticar, nos gusta, anto no está justifica tur tur cos con nos ta hace ofena con nos tima ta hace. Patro cos nos tiene un smucha. Pa e cos nan con nos que papia bonita. Anto si nos que crucifica un ene, e ta vira mais fácil pa vosi. Yes. Pero ora bota bibastina, bo no trabai crece nunca, pa se coita si bu cada vez mais chiquito. Bo sa ki ora bota crece, ora bo poqueta quieto e aceptar, damn, mi tambe ta sina. Damn, mi tambe yes. Tinha problema e. Pa comprende? Anto, pero lastimosamente no te sei de manera con nuestra drive, pues el mundo que vira así superficial, así de make believe, con Instagram también, con Facebook, con la vida con la que no te pone en riba. ¿Va yes. A comprender? Antes si, mm-hmm. si bota así, ganha bom mês. Para ganha bom mês, mas não é o que tem temporada de make believe, Páscoa. Make believe. Maneco, tu cota bonita, tu cota paz, tu cota caminha, tá jogou um paquico. Despeia de anuário e tem broado, o bebê são frustrar. Yes, yes. A bebê tá erla com o bebê, tá erla com o bebê, jogou um ver, toma um inventário. É que eu tenho que tomar um inventário de luna de dezembro, aqui de bebida, jogou um wak. Então, não toma corona como smuxa, pois a corona a passa, então é que a corona. Tá um drupal que aí na âmbar de turende, pero corona problema, yeah. Corona abim pa highlight, corona abim pa ponebo para quieto, corona abim pa ponebo realizar, corona abim, pero corona não tem problema, é problema tá bo. Yes. Anto erei tuma pentares de bobida, analisar que como hace, que como logra, que como propone, de con e na paz, de conta 5 anos me tinta trau, vejam porque mesmo com a repetir, de conta 5 anos me tinta boas. Então, para um trabalho mês, é pergunta roupa importante. E com a minha raça para me chegar aqui não? Com a minha contribuir para a vida com o time? Vai compreender? Agora, vou fazer assim, testar airlock e não vai dar a promessa para você vai curar. Yes, hobby importante e também lubidar um tigre rol de ser vítima. Me diz que nos gusta ta vítima y nuestra víctima hay de engaña fue entre internos vida nuestra víctima antes se imita quiere un cosco nuestra buta y tapes si no se logra pasó otro ende está haciendo daño otro ende no está genos pero algo eigenlijk probablemente es un con otro gen tan nos mes no está gen otro Nathalie nos nos te laga espacio porque para nos todo 24 lovers nang para nang hace pregunta si botín deseo de hacer pregunta bo por hace bo pregunta vía de nos inbox bo por inbox nos vía de todo 24 online nos lo han es aquí y nos te va a tener un programa especial vía de zoom mundo cultura ende a trobe nang pregunta nang por word respondedor de nos profesional Nathalie lo va a papia nos lo va a leer e pregunta nang claro anónimamente nos lo lague saki nan y nos lo va a tackle cada una de pregunta nan más conciso que posible para asina bo por haya e promise start unde bo ta comisa y di claro que si bo ta sinti como misterio ende pa tener bo man bo por siempre toma contacto directo con Nathalie pero ahora que nos sigan al final otro otro programa lo va a estar más over the inner child nos te pape over the Kiko nos inner child mister pe wado di heal nos te papi over the shadow work anto nos lo vai sigi papi mas over the healing promeko nos drenta 2021 Nathalie danki pa comparti kumi a we section anto nos lo topa den siguiente danki se like pasa bo noche feliz noche tame see you then so 24 lovers bye bye ciao